Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Maysa na imbag kan nagasat nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biag ita ket naggapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Rinato. Manipod probinsya ti Tagudin, Ilocos Norte. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rinato. Dear Miss F, kapya ken ragsak ti inak ikablaaw, kada kayo amin kabayatan ti ingkay panangibasa ditoy surat ko. Pakairamanan dagiti padak adumdumngeg ditoy programam. Awagan naklat ta kuman itinagan nga Rinato. Ubbing pay dagiti tallo nga anak ko, idi pinanawan da kami ti inada, gapo ta simurot iti sabali a lalaki. Siyak nga rod tinagbalin nga inakan ama dagiti anak mi. Jak meten nakiasawa pay, gapo ta kontento akon kadagiti anak ko. Isu dati nagbalin akatakunaynay ko, itirigat ken namay. Babaan iti panagsalukag ko, napaadal ko matida. Naragsak kami nga agaama uray awan ti inada. Ngem dimteng ti saan ko aninamnama apasamak. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Magipagladingit ak aparay. Aging gayta paray. Kasladyak pa'y lamaklon ti kastoy nagbanagaan ti naunang anak ko. Anya nga rod paray. Talaga saan amaliklikan ti aksidente. Kalkalpas mila nagsarita di agsapa. Kuna nang agawid adagos kalpasan ti trabaho na takasangay ti naud niya kapsat na. Bangkay maten ang nagawid. Ay pare Rinataw. Nagsakit pare. Pudlugayam ti kunada nga awan umasping iti kinasakit. Timawanan iti anak. Nuamugla ko ba pare? Nuamugla ko tapno na ilutuak pa'y kuma iti pamigatan na. Sakbay iti papan na iti trabaho na. Talaga siguro ngagpatinggala ditan ti biag ni Paul. Aging galangin dito iti impabulod ti Diyos a biag na paray. Nalabit nga da napimpintas a plano ti Diyos. Iso kastoy ti napasamak. Ngimala, san kan nga agliday paray? Nasakit amin kada tayo tinapasama kini Manong Paul. Ngam diyo kumamot baybay antibagiyo. Ang mga noanya pa'y timapasama kada kayo. Amo miya nariga tatang. Ngam masapol nga klunan tayo ti kinapudno nga awanan ni Manong Paul. Ay, Adda kami laang dito'y para kada kayo, tatang. May salaang tinapukaw. Laglagi po nyo nga adda pa'y doan na bati. Katda kami kini Ivan dayta. agyaman ak unay ka na kayo anak ka.
Husto kayo. Aklunan tayo tinapasama ka ni Manong yaw. Sana mabalin nga agnanayon ti panagladladingit tayo iti ipupusay na. Nalabit ang naragsak itan ni Manong Paul. Iti din na ti Diyos na marso tatang. Ket di na kaya't ngagladladingit tayo. Iso nga move on tayo. Mga barwanan tayo manan. Wen, ket agan-anad kayo kumakanayon. Nang runaken ka, Ivan. Tatang, Ti panagmutmotor mo Di mo unay partakan ti agpataray. wen tatang. Kanayon nga agan nadak. Kastamat ken kasi na anak ka. Wen tatang, di kay madanagan. Naannadmat nga agmaneho ti asawa. Kanayon nyo kumaalaglagipan nga ipatpatag kayo na anak ko. Jakman may bagada ito iti inaldaw. Amo ka mariknayaw. Ipatpatag kayo unay. Manuabulanan amarikrik nam ti panagsaksakit ti tiyan mo, Sheena. Nabayagan, auntie. Addan sa 2 no 3 a bulan. Ti malagip ko. Kat nariknak day tuyan sakbay ti pan nakatayday di Manong Paul. Ngam agmay sa tawan gaya man ti ipupusay na. Ay, panagriknak kat kimaro ti sakit na. Jakbay kit din ang munoan niya ti nasakit. No maminsan, kasla iti makanawan apaset ti tiyan ko. No maminsan mat, kasla iti pusong ko. Ay, tiyan kon mauawatan, auntie. Kasla dumakdakkel met ngamin ti tiyan mo balasang ko. Ay nasaysaya at sa numapan kalaang nga nagpakita iti doktor. Saan amaala da ito'y iti panagilot laeng. Amangan met no anya day na marikriknam. Kasla mabuti ngakmet ngamin, auntie. Mas nakabot-boteng no saan mo maipakita da iti doktor balasang ko. Mabutangak no maamwak no nakarukit din ti sakit ko, auntie. Iso nga rod amapan kan iti doktor, iti kasta maamwam. Nasaysaya at tinasapa, tapno maagasan ka, no anyaman day ta amarikrik nam kaanakan. Anya, manulangan abulan. Stage 40 cancer mon. Ay, ilakok tinuan tayo. Pakita ka iti sa bali a doktor. Agpasikan opinion ka, anak ko. Kasano kumaanadaan ka iti kasta sakit, anak ko. Diyan mo, tata. Ubing ka pa mandaan kan iti kasta sakit, anak ko. Saan samat no osto ti resulta ti eksaminasyon taken ka. Agbirok tayo iti daduma doktor. Kasanoon no agpadan to ti agbalin a diagnosis ko, tatang. Kasano no talaga cancer ti kimpet a sakit kanya. Kat manulangan na bulan ti panagbiag ko di tirabaw ti daga. Anya ti aramidin tayo. Anak ko. Mabutangak, tatang. Diyak may kayat ti matay. Ado pa'y ti arapap ko iti biyag. Diyak may kayat ti matay. Saan ka matay, anak ko? Aramiden mi ti amin. Ipaagas da ka. Makipagladingitak, Ivan Barok. Agyamanak. Ninong James. Ay na, agwapay lang at awan tinapalabas, manipod na tayo day inaunakab sa tiyaw. Ita ni Machina. Jack man na muno pa yakas ti ti mapaspasamak nino. Ubing munay ni Manang Sheena. Tapno maadaan iti kasya sakit. Sana nagbayag ti panagpagas na. Gaputa sana nakabalan ti bagina. Nakakasimit ti kabsat mo, Barok. Ninong, kasla pag-ayaman na kami ni Gasat. Ayan ti amam. Aday ti silid ninong.
San pa arimrim mo manipod insangpot dati bangkay ni Manang Sina. Diyak mat makasarita tinasaya at gaputan na kadadayo tinakaiturungan ti matang na. Pasensya kan Awan ti daddo may tulong ko no saan at ipanangi kararag ko. Asa paila ko mata malasatan niyaw, ti panlubok a pagdaldalanan niyaw. Ninong, Ti Diyos lang ti makaamaw, no apay akas ti mapaspasamak iti pamilyayaw, barok. Ne, Renato ating ko. Una yun, bigbigat ngam agin inom ka manan. Gusto daytan, manuabulanan akastaka. Kanayo nambatan ti aginom iti arak. Payanak lang, manang Merna. Dahito lang namin ti amo ka pamuspusan tapno makalipat. Eso nalipatan batan nga adda ni Ivan. Nalipatan mo nga dapay may nga anak mo kasta ka di. Inayaw anak mo tanasaya at nagiti anak ko. Ang mapay akas to yung anak. Mapay, alalaan mo tanida ti Diyos kanya. Anya nga di basol ko. Saan ka di asyak tinbati ti asawa? Ay, tiyak masumbatan dagita sa lutsod mo ating ko. Manang, Tilaang maibaga kat isardeng munday tapanagin inom mo. Tamangan no si kamot ti sumaruno kadagiti anak mo. Gapo iti kastangar aramidam. nakaturog sapay ni tatang. Siya kung tagluto iti pamigatan mi. oh, ay buhan anak. Nakariing ka magaya man. Ay, uwan tatang. Kunak no nakaturog kayo pa Nasapa ka nagriing, tainlutuan ka iti pamigatam anak ko. Ha? Ay, ni, nag-imasin tinluto yung adobo tatang. Pasensya ka anak ko. Nabaybayan kamot nga agpaisaw. Gapo iti panagin-inom ko. Maawatan kayo tatang. Didak pa kadanagan. Sana balay. Manipod ita, siya kung tiagluto iti pamigatam. Pangaldawan, ken pangrabyan ta anak ko. Una tatang. Pati pa di merienda Una anak ko. Awanan dagiti dua kakabsat mo. Dudua talangan. Awan gayam, kaano nga mga asawa ka. Ubingak pa tatang. Ubi nga sasawa. Kano asidagan amatnag iti kalendaryo ti taon mo. Sa nabalay tatang. Dapay mat bingo cards. Di mo kunay na mabayaga ka maadaan iti apukaw. Ado pa'y nagiti kayat kong aramidan iti biyag tatang. Di kayo madanagan. Sumagmano lang atawan. Adan ton, ti kakinkin namat yung apo ko yun iti balay. Ayban! Ayban! Aldawan! Nakasaganan ti pamigatam. Bumangon kan. Nay, ada pa'y trabahom. Naimasan nan sa tinaturog. Medyo nalamiis ngamin ti panawan. Lukatak man lang ti silid na. Bumangon ka di tanayvan, aldawan. Maladaw ka iti trabahom. Ta nakapaklab pa iti loko. Ayvan. Ayvan, aldawan. Apay ngay. Kaslasan nga kang angas ni Ayvan. Ayvan! Ayvan, anak ko! Ayvan! Bumangon ka! Awanan. Natay ni Ayvan. Kabayatan ti panaturog na. Diyos, Na-aksidente ni Paul. Nadaan ba't iti kansa ni Sina? Ni Ivan, kat naatak kay Manang. Kastoy ka ni.
Ti pakasaritaan ti biyag mi. Jak man lang di maistorya kada kuada ni Paul kat maysa na manager ti bangko. Ani Sina kat nalpas iti kinabuga siya. Ani Ivan kat nagkasari ti mabit. Kalpasan ti panagturpos na kas engineer. Kasta ko makaragsak ti panang istorya no dagdamag. Uno damang kumusta ka dagiti anak ko. Renato, ading Hanggang saan ba't? Gaputa sana nagbayag, tinagbalin agasat da di tirabaw tinaga. Nagsakit manang. Renato, ading ko. Patibkaram ko mahati pakinakam mo. Di ka mapukawan ni tinamnama. Amok, adi na kabaybayan ti Diyos. Kaya't kunti sumuko manang. Jaksan ka ba elan ti kastoy? Aginggat ka hano alak amag ti kastoy manang. Aginggat ka hano. Renato, Matudog ti puso kiti sakit. Nainot. Napukaw na anak ko. Isu talangan. Tiada kanyak. Apay ngayon nalay na ti Diyos. Anyalaw na ti basol ko. Manang. No amok la kumaakas na ti pagbanagan dagiti anak kao. Jak la kuman imbat-bati idikan ka. Inalak la kumaida-idain. Irresponsable kamot nga ama. Imuna ni Paul. May kadwa ni Sheena. May katlo ni Ivan. Talon adaras anang itabo na kiti anak ta. Ngimita ka lang o may agpakita. Kalpasan na kastapay ti bagam. Sika ti malas itibiyag dagiti anak mau. Anay ko. Apay nga agsipat ka ngay. Mangmangag mo ka di dagiti bagbagam ha. Ha! Renato, ibatam ti imag. Ibatam masaksakitan. Amom no kasano kasakit ti maawanan iti anak. Ha? Ibatam ti imag kunak lang arudan. Ayop ka. Awan ti amom. Iso adi nakpagsasawan iti kasta. Gaputa uray basit la panawan ti inted ti Diyos kanyak. Tapno makaduhak dagiti anak ko. Naipariknak ti panangipatag ko kada kasama. Sadakas kan ka pinanawam ida. Akas kala nang ibalang iti basura. Iti naramid mo kada kami nga agaama. Saan da pa yan natay? Pinatay mo idan di tapusom. Isungawan nga ron karba nga mga agsubli ditoy. Tapno pagsawan na kitikasta. Pumanaw kan. Tama nga no niya pa iti maaramid ko kan ka. Pumanaw kan. Nagsakit, nagsaem, permi asakit, awan umasping iti kinasakit na. Naininot matlakit din anapukaw, dagiti tallo nga anak ko. Agingga ita, kat kasla nagrigat ko pailaang nga aklunan, nga awanan dagiti ipatpatag ko nga anak. Miss F, iti likudan dagita apanubok nga inted ti Diyos kanyak, makunak anaga sa takpailaang, gaputa siyak tinakadwa dagiti anak ko, sakbay nga inpulang da, tibulod da abiyag. Jakman amo no apay anasapa nga inala ti Diyos dagiti anak ko, ngem pagyamanak latta ti Diyos anamarswa, gaputa inikkan nakpay iti gundaway, tapno maipariknak kadagiti anak ko ti panangipateg ti maysa nga ama. Ita, agmay-maysa akon nga agbibiyag. Inpa may sakit di tinagtaraken kadagiti dingwan, nga isu ita ti pakakumkumikumak. Pasaray umay dakmet pasyaran, dagiti kakaanakak, nukas jay nga awan trabaho da. Aging galangan ditoy Miss F. Kat agyaman unay iti anos mo anang ibasa, ken nang iyornos para iti panakaidrama na. Tuy pagayam mo, Renato.
ken ka pagayam Renato. Amom jak mailadawan ti saem a nariknam kadagiti agundaway. Kablaawan ka, gapo iti kinatibker ti pakinakam mo. Bulod laang ti biag tayo, kat di tay ammo no kaano ti panangisubli tayo. Ipakita kan iparik na tayo nga rod ti ayat, wenno panangipateg kadagiti ipatpateg tayo iti biag, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Alakastan pagayam Renato, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.